Darko Lazić doživio je saobraćajnu nesreću u ponedeljak uveče kada mu je u mestu Prhovo između Pećinaca i Šibanovaca pukla guma, zbog čega je udario i srušio banderu. Vozilo marke Mercedes kojim je pevač upravljao u vlasništvu je njegove verenice Marine. Prilikom udesa oštećena su još 2 auta. Na njih je prema rečima izvora pala bandera u koju je Lazić udario, tako da će on morati da plati svu štetu. Prema prvim procenama, to će ga koštiti više od $1.000.000, a morat će i da plati kaznu zbog saobraćajnog prekršaja. Jedina olakšavajuća okolnost za pevača jeste to što je krivicu prihvatio njegov prijatelj, koji je sa njim bio u autu, tako da Lazića nadležni organi ne terete za to što nema vozačku dozvolu i što auto nije registrovan. Ovo je pevačev ko zna koji pored prekršaj, a sudeći po njegovim komentarima i objavama na Instagramu, njemu je sve ovo smešno i zabavno, pa je nakon udesa slavio s trubačima. Podsjetimo, Lazić je više puta uhvaćen kako krši zakon za volanom, iako nema vozačku dozvolu.